umuntu yabakwita nk'amayuki nk'atatu bakahita bavuga ngo AMAJWI mu bapfumu. Haza mugabo wundi akajya akoresha abantu nyine ari igiti yatangwaga ngo tubabwire ko uwo muntu ari ukora fe. Ubwo reka mbanze nsome ku kantu ndi kunywa. Gasome bwana wanjye ngo riraryoshye. Iyi nkuru umuntu yivuze ni sweet hakwiteguza kumwe. Iraryoshye godi. Cyoshye kufi. Reka ni wowe waje. Umva bashari. Aho bigenda gusaba mama. Ibyo ngibyo byawe ngo nk'ibyo ngibyo urumva. Bakavuga ati nutanyura kuri uyu muntu nta kintu biri bukukuku. Abantu banagurisha gutubanza pro. Urayigendamo gake gake ariko ntabwo bivuze ko kuba nageze ku 10 ngomba kwanga. Oya komeza biraterwa n'uburyo inkuru yawe iribuze kuturyohera. Nibyo baje. Wose ni wari uhari mbi. Ntabwo wari ubizi wowe. Shoshe kuri foto. Komeza. AMAJWI nimba ukoze indirimbo nziza igayitinga nani harabaniga bari bahari benshi barabazi. Utanyuze kuri runaka ni watera imbere, utanyuze kuri ibi ni watera imbere, wanyura kuri uyu muntu uyu n'uyu ukaba watera imbere. Niyo mpamvu jewe ntazacece ku bungubu noneho muri uyu mwaka turusura. Oya ndakunda kunusururira. Turi kugeza nusurura nka wamuntu. Urumva nibwo hari amaorota mwagiye mubona ariko bakakubwira ngo kugira ngo uje muri orota hari ahantu ugomba kunyura. Aho hantu rero niho ugiye kugera. Kwihushishe Aho kandi mwate aho hari muhe mwaka ari mu 2011 na 12 gusa. Ari nabwo naje kurokiriswa mvanwa mu bisumi ingenwa mu yindi revo ntazi ibyo bigenza. Iyo revo ni iyi si super revo se ntabwo bizi riga n'ibintu bihari. Ibyo bintu murabizi neza. Komeza. Dore so tubijijisha ariko wafanye akavuga wafanye Ugeze muri super revo turavuga ngo ndabizi mu nzamukameza hanze aba superstar ngo bari mwimbe. Jewe ntabwo byo njye nanishinzwe gweza hanze. Ngendi prosper. No. Oya ba prosper wenda kuzatwicisha inkoko. Kwagiye ntabwo twari twatira ahantu ngo dufadashaka ko tugera. Amugeze. No. Hakaba hari umugabo witwa Emesaitoni. Sinzi umuntu mu. Python. Bushi ko. Python ndamwibuka wa kera nawe menye. Simba yagiye umuntu gawe busizoni. Oya ratahari. Witwa izo uramuzi. Mu nkweto zanjye. Ngo twaje. Umuntu witwa First Boy uramuzi. Bamuzi first. T Brown uramuzi. Zizu uramuzi. Abo bose Godfather narabazi. Sawa rero. Ubwo reko nongene
Ane kanjaka. Ta. Complicado. Rekanemo. Okay. Wakomeje. TMS uramuzi. Yabaye umukonvoyeri Kabarondo. Uramuzi? Ego. Ubu ni umukonvoyeri Kabarondo. Yaragafashe. So. Ese bashima. Yaragafashe. Kagafate nkaho. Ndazatwara ikamyo muri Haiti. Okay. Noneho ikintu cyabayeho nuko abantu bose bavuga ngo kugira ngo ni spirit baduhaye yo kuvuga ngo kugira ngo umuntu atere imbere hari izindi mbaraga. Ika, thank you so much. God bless you, mama. No mutipe se umukobwa ariko wari wese mwana Wica abantu mu nkuru rero. ukuri ndishimye arata nabe nawe. Wica abantu mu nkuru mwandikira. Yo. Urumva? Ariko njyewe nari inshuti n'umugabo witwa Bagabo Adolphe Kamishi. Fazo uramuzi Bush? Yeba. Twansunitse nk'akwamo. Urumva? Muri iyo rero ngira ngo sinzi nimba wibuka indirimbo nakoze yitwa Kigali Ngari. Irimo Emi, Puff G, Bruce na Bruce Melody. Bafite amakorasi atandukanye. Urayibuka nimba uzi? Ndayibuka icyo yerega umuntu yaba ari umufana ukomeye cyane. Aho rero niho kwinjira mu muziki ariko wana ba Prosper badukubita inkoko. Aho ngaho niho byatangiriye nyimara gukorana indirimbo yitwa Ibibazo mu Bindi na Knowless. Mama Butera Jean. Barambwira bati harabura ikintu kimwe. Uwabimbwiye ninde niwe mushaka kumenya. Ngo noneho umuntu wabimbwiye niwe ngiye kubona mbona akize mu ndirimbo yitwa ngo arambona gaseka. Mu bya bintu zikabibone Byakunze. Birabishwa gukunda. Nimwe basi. Nabona wo bita Safi Madiba nawe nzanye umuyindi. Nimwe basi. Abandi bagukuruye mu basi. Ibitenge yego ndavuga ati mama rizi cyaherereye ngo none ngeyo byanyabyo turebe ibyaha ibyo. Mvugira ngo amen. Yesu nashima. Godfather ko yacicetse. Ariko umva nakundi inkuru mwinuso. Ati waya muri konti. Nchese kundi ko tenga byambwira iki ko n'ubundi ari amateka ahari yabaye. Oya ndi kukumva mani yo ndiyenterese mu nkuru nk'iyi ndaceceka kugira ngo dukora indirimbo nyinshi nje kubona mbona bazanye mama bebe nayo ndayivuna murabizi mama bebe nayo umwana mama bebe ariko nkajya nirirwa Nyamirambo kandi ndi Kanombe bro je ndavuga ati ibintu ntago ndibuze gutuza ngo nibaze ngo ibi ni ibiki kunoza magikanda